Renga. Ego. Nzitira ubutungane, nawe niwarenga witora ubutungane. Urumva ko biryoshe, wowe uca ugira uca uba pose. Jegeza jegeza Kingorongoro niwe turi kumwe hano. Urinjiye muri MA Production, abana bariya ati no mugabo nubwo yinjiyeyo hariho ukuntu mengo aratevye gusohora indirimbo. Imyidogo y'abantu warayumva? Cyane rwose. Nanjye Wayakira? Haragera igihe nkikumbura, man. None ngaho tubwire, byari mu byo mwasinyaniye by'uko uzogenda ugamugaza uracegwa? Iyi nzu nka MA Production ntabwo ari inzu woshika gusa ujamwo ngo bikore uko ubyumva. Oya, ni inzu niniya cyane. Ariko akamo Sasa. k'abafana kameme muhora Yego, ndabyumva, hama ariko mugategura kugakorera mu gihe nanje nariko ndakora indirimbo nyinshi zitandukanye. Yes, nuko nkuko vyama misi yose murabizi ko ruzi hano kuri kamera za Neo Cell TV tubashikiriza bishasha bitandukanye bimeze neza kuva mu ba artiste b'u Burundi baba ba hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu. Nshatse kuvuga abarundi bamaze gufata za rutemikirere, kuko amakuru yabo tuyaronse naho nyene turaheza tukayazana kugira ngo muyakurikiranire hagufi. Edison Ndayahoze niwe muri kumwe. Murabizi ko buri munsi mba mpari kugira ngo ndabanezereze, kugira ngo ndabashikirize byinshi byiza. Aha ruhande yaho nongere nshimire cyane abarundi n'abarundikazi baba bari hano iwacu, baba bari hanze, ndetse n'abasanzwe bari mu bihugu bibanye, niko nobivuga ko nabo batanguza barazana commentaire batubwira yuko ibyo tubashikiriza bimeze neza. Icyo nabemereye ni ukutabasondeka, icyo barabizi, sinzigera mbasondeka. No munsi wa rimwe ndabazanira abatipe bari ku mwanya, abatipe baba barabikoze canke bafise ivyo bakoze kino gihe bakaba bafise aho bageze. Murabona ko kano kandi kumwe n'umutipe afise iswaga z'akaga. Umutipe ndamuzi mu ndirimbo zitandukanye kandi amwe muramuzi, ariko ni n'umutipe kandi yaranzwe n'ibintu vyinshi muri kahise k'umuziki. Umuntu adafise ivyamuranze, ubwo urumva ntituronka ivyo tumuvugako. Twamuzanye hano kugira ngo agire gute, atubwire vyinshi yakoze n'ivyo yimirije gukorera abarundi. Yitwa Kingorongoro. Iyo umuntu yumvise Kingorongoro yumva ikingorongoro nyene. Nkunda ukuntu kenshi umuhamagara cyangwa baravuga ngo jegeza jegeza. Haga ibijegereza hehe? Ibingorongoro kenshi usanga biri mu mufuko. Biba biri mu mufuko. Ndibaza nta coffre-fort y'ibingorongoro ibaho. Ariko nizere ko meze neza. Ego, ndashima Uhoraho. Umwaka utanguye burya niho dutangura gukorana ico kiganiro ca mbere hano kuri Niyosel TV. Ariko nibutse bariko baratwumviriza ko hariho ico wakoze kugira ngo ino Niyosel TV nayo nyene ishike mu bantu. Warahamagariye abantu bari ati kurikirana kabisa. Yego, bagire subscribe n'ubu babandanye bagira subscribe kuri Niyo Bagume Cell babikora. TV. Yego. Na cyane cyane abantu bari bashobora kwibaza bati mbe uwo Kingorongoro abari hanze y'igihugu, abari hano, Kingorongoro amazina yahawe na papa na mama, none tuzokama turi mu bingorongoro? Kingorongoro, kwanza Kingorongoro ni izina y'indirimbo yanje. Abantu baranyitiye gusa iryo zina. Basi ndaryemera. Indirimbo wayikoze ryari? Nayikoreye muri Story ntari année bwayihagarare ko cyane. 2013. Muri 2013? Yego. Ukora indirimbo wise Kingorongoro. Yego. Ricara ibizina ryawe. Yego. Ariko ni n'indirimbo udakunda kugaruka kuri kora ibiganiro. Urazi, ego, Kingorongoro ntabwo yamenyekanye cyane, ariko mu micungararo aho naba yaramenyekanye ku buryo abantu bose bavuga ati wewe wowe uri Kingorongoro. Ariko mu bisanzwe izina ry'ubuhizi ry'uburirimbyi nitwa Magic Soldier. Magic Soldier. Ariko Kingorongoro. kandi amazina yanjye y'ukuri ni Biza Bishaka Mystère. Biza Bishaka Mystère. Mystère, Mystère hariya no kuvuga iki? Mystère ni amayobera. Amayobera. Umva Hari abaca bumva ngo ikintu minisiteri. kiyobeye. Ikintu kiyobeye. Umva rero Kingorongoro ntamenyerwa, arayobeye. Ni histoire ndende kuko Rifise impamvu iryo zina ryaje. Yego cyane kabisa. Okay, harya umuvyeyi ama afite impamvu yita izina kana k'umwana. Yego Nuko kabisa, bisanzwe kuko, bimeze. eba, yaramayobera. Yes, karibu sana Kingorongoro kuri kamera za Niyosel TV. Urisanze, washitse muhira. Iyi ni TV yanyu, ntabwo ari TV yanje gusa, ni niyanyu, kugira ngo abakunzi b'umuziki w'u Burundi bakomeze kumenya ivyo muba muriko murabakorera canke ivyo mwipfuza gushikako. Ni Kingorongoro hanini. Reka duhagare ku myaka 2. Hariho imyaka yaje imbere, nivyo waraciye muri management, warabisiguye akatari gake, urazivamwo mbwana kino gihe uri muri management. Ariko gato 2020 uyinjiramwo, plan wari wateguye warahiseho ko wavyifuza? Muri 2020? 2020, ko 2020 turayizako. Muri 2020 yari umwaka wanje w'ibikorwa wo gukora. Ni benshi biyumvira ati Kingorongoro kumbure muri 2020 yashitse muri MA, tuzobona ibikorwa vyiwe byinshi, kubera ko dufise studio, dufise nyene ibintu nk'ivyo. Ariko muri 2020 yari umwaka wanje nariko ndakora, naho ibikorwa bitagiye ahabona. Ariko gato, washyitse muri MA gute? Kuko ndibuka ko Kingorongoro yarigeze gukoranya abanditsi n'abamenyeshamakuru ari kumwe n'umuntu atamenyekanye cyane, tutamenye ivyo yagukoreye. Twari hariya ku kiyaga, uravyibuka, turarya n'inkoko uwo munsi, ndavyibuka kabisa. Mwari mwatwitegura ibintu bikomeye. Bijya bintu ko umengo nta kintu cavutse, mwari hari ikintu cavutse muri bijya bintu? Havutse indirimbo yitwa Harikera. Umva, yari conférence nashatse ku Ariko icyo gihe mugari présentation ya management shasha. Oya, ntabwo yari présentation ya management. Gusa nashaka igikorwa canje nini cyamara gusohoka mucakire. Mwagomba mukorana irya projet gusa? Ego. Projet imaze kurangira, hanyuma biheze, bihere biheze. Ego cyane. Okay, mu nyuma naho twace tukubona winjira muri MA Muri Production. MA, kandi muri MA niyo Ni nayo management kiri. novuga, niyo management nasinye. Abandi bose Hajya izindi management zose, nta management nimwe ugeze usinya? Oya. Kuva muri Trust Nobody? Nta na hamwe nigeze Yitwa nsinya. gute? Twakora kigenzi tu. Ebana, rindira dukore, dukore. Kumbure babona ati uyu muhungu nitwamara kumusinyisha, tuzoshobora ibyo we bamaze gukora. Kuko nanjye si yororo, kuko basanze N'imbere yuko bagutora basanze uri umukozi? Basanze ndi umukozi. Sasa kugira basinyane nanje bitegerezwa bategerezwa kuba bafise ikintu. Byumvikana nta bikomeye cyane wari bo wakoze bitsumba ibyo wari wakoze imbere yuko winjira muri ajya amasezerano mwagiranye n'abantu nabo uvuga yuko ata amasezerano mwagiranye. Ego, twarakoze, nakoze amakolabo yo hanze. Uranajabuka imbibe. Ego, kolabo zibiri, amavideo meza. Umva, baramfashije. Babaye bumfashe, ariko ntabwo twakorana akazi. Tuvuga ati ni contrat. Oya, ntabwo yari contrat. Ivyo wemeza ko ari akazi n'ivyo urimwo kino gihe? Yego. MA Production, Amiri niwe yakurondeye? Byagenze gute? Urugendo rwa mwe nawe rwatanguye gute, bwana Kingorongoro? Amiri yantoye nk'umuvyeyi, kuko ujya n'umuvyeyi, urazi ko yareze benshi. Yantoye aho natawe. Yantoye aho natawe. Yagutoye aho watawe? Yego. Wari watawe nande? Nayo natawe n'abantu bari biyemeje yuko bazomfasha. Hama barana baje kubona Amiri, kubera ari umuvyeyi, aravuga ati Ariko "Wa mwana muri gato, muri abo watubwiye ko ari contrat wari wasinye mugabo y'indirimbo imwe, ijya ndirimbo projet posi contrat, yari projet y'indirimbo imwe yise Hari Kera, wakoranye na Vishu Peace and Love. Byumvikana ko watarimo, uwo ntari mu bagutaye. Umviriza, ijya contrat ya Hari Kera yari platform. Yari platform yitwa E-Vibe Music. Sasa bari bemeye yuko bogura Yibuka uca no mu biganiro bitandukanye ku masamirizi. Ego. Ijya ndirimbo barayiguze, bayishyira kuri platform yabo, barayigurisha. Umva, je bampaye ayiwanje, hama bo baragurisha ukwabo. Contrat irahera. Irahera. Je ndabandanya ukwanje. Ako Amiri yagutoye watawe nande? Yantoye kubera ko Umva, guta ni umuntu, nta urumva, bakura ahantu bakajugunya. Baranjugunye, umva. Wajugunywe na ba- Bariyemeje imbere yanyu yuko bazomfasha. Ako tomora, bwana Kingorongoro. Hama mu nyuma ntibabandanya bamfasha. Ni umwe? N'abantu Barenze umwe? nk'umuvyeyi. Eh? Barenze umwe? Nakoze mu ma management menshi, ashika kuri atatu. Yego. Ariko kugiza aho utabwa ni uko iyo bijya hose umwana atabwa iyo yakoze amakosa. Warakoze amakosa nyabagiga, Kingorongoro, gukurwa mu rugo? Umuziki uragoye. Umuziki uragoye. Sasa mu gihe muri mumaze kwiyita ko muri management, mu gihe mutazi icyo bita management, bitegeza kubagora. Management ni ikintu Na kino gihe uri muri management? Management Wavuye muri barayiga. management ujya mu yindi management? Management barayiga. Hariho abantu bazi icyo bita management. Management ntabwo, umva, urashobora kuba uri CEO ariko utari manager. Yego, sasa urashobora kuba uri CEO. Benshi twakorana kubera ko bafise amahera, ariko ntabwo bari bazi icyo bita management. Ubu none wewe wari uyizi ico gihe? Je ndi umuririmbyi, nabimenya gute? Nyene. Gusa Urumva, mu kugira ngo uje mu kintu kanaka ubanza nari nzi guciga. Nari nzi kwidandaza ukwanje, ariko mu gihe ndi munsi yabo, bategereza kundandaza. Sasa mugenda mbona ati turiko dukora ikintu kininiya, turiko dukora amavideo meza, turiko dukora amakolabo meza, ariko ukabona ati kumenga ntaho turiko turaja. Vyapfira he none? Muri ico kibazo nyene ca management. Tugaruke ku vyo tugezemo kino gihe. Uri muri MA Production isanzwe irongowe na Amiri Pro. Ni na Amiri Pro amaze gutunga aba artiste batari nkuko babivuze. Emery Sun yarahaciye, Sat-B yarahaciye, MB Data yarahaciye, n'abandi dushobora kuba tutamenye. Yoya, ba Bayi Mukombozi. N'abandi. Kino gihe uri ahantu uzi ko havuye abandi, ubwo uhashitse cyangwa ukicinjira muri MA Production, ntihaje agatima kugira ati uwo nsubiyeho yahavuye canke n'abandi bahavuye, nanjye niko bizoca bigenda bya vuba? None ko atamariza, nta ngorane, abavuye bose nta ngorane n'imwe. Uvuze ko ari irya mbere usinye contrat. Ntibigeze bavayo ku bw'induru. Oya, bavuye Kimya ku kimya, bugwaneza. Pole pole, kandi n'abavuye ntibidoze. Yego. Wavuze ko ari Kandi irya mbere. mwarabonye naho bashitse. Warasinye contrat? Yego. Ni nayo contrat ya mbere wavuze ko wasinye? Niyo contrat yanje ya mbere. Kugira urinde uyisinya, ikintu kikwemeza na cyane cyane cyatumye utora ikaramu ugasinya, wobwira abakunzi b'umuziki w'u Burundi ni iki, bwana Kingorongoro? Amiri yantoye ahantu novuga ati nari maze kwiranda. Après yo kuja muri Tanzania, ndakora indirimbo nkazijya, nkaza ngaha nkiyumvira ati mbega nzokora uwundi muziki uri hejuru ya zijya maze gukora gute? Ndiyumvira ingene nzobikora, ariko Imana nayo nituwayo, uyisenze iragufasha. Yaramfashije ndaronka abo bantu dusinyana contrat, baragura indirimbo yanje Twahari Kera, bayiguze ikiri muri studio. Twahari Kera, barayigura, barampa amahera, ndakora video. Ni ukuvuga yuko iryo video yahari kera yari video yansubije kuri ya level nyene bajya bari bansizeko. Maze gukora uko rero, nca mbona ati ah, hasigaye iki? Faut ko mbandanya kuri iyi rythme nyene. Nuko ndasenga Imana, avuga ati none Mana yanje, je ngire gute? Mbega nta mahera, nayo ndonse sinovuga noca ndayata mu muziki nyene, kuko umuziki ugira uguha amahera ubwo nyene bica kure. Sasa ndiyumvira, ndasenga Imana, Imana iramfasha, avuga ati reka. Umva, Imana yaramfashije gusa ndahura na Amiri. Amiri arantora, hama ndaja mu rutonde rw'abaririmbyi bo muri Yafashije canke n'abagifasha? Yego cyane. Sasa avuga ati reka nisanzure rero, nicare, nzobe bukore, ndirimbe imiziki yanje izishikira abantu ukuri kwamye, nta na stress, nta niki, ndi muri contrat. Ntabwo ndahantu uvuga ati bampamagaye ati ngo dukore, ejo biheze uca ugenda, oya, ndi muri contrat. Uri muri contrat, byumvikana ko ugengwa n'amategeko. Ego. Wasinye wenyine, uvuga ati aya ni ayarenga, nzitira ubutungane, nawe ni warenga witora ubutungane. Urumva ko biryoshe, wowe uca ugira uca uba pose. Jegeza jegeza, Kingorongoro niwe turi kumwe hano. Urinjiye muri MA Production, abana bariya ati n'umugabo nubwo yinjiyeyo hariho ukuntu umengo aratevye gusohora indirimbo. Imyidogo y'abantu warayumva? Cyane rwose. Wayakira? Nanjye haragera igihe nkikumbura, man. None ngaho tubwire, byari mu byo mwasinyaniye by'uko uzogenda ugahamugaza uracegwa? Iyi nzu nka MA Production ntabwo ari inzu woshika gusa ujamwo ngo bikore uko ubyumva. Oya, ni inzu niniya cyane. Ariko akamo Sasa. k'abafana kameme muhora Yego, ndavyumva, hama ariko mugategura kugakorera mu gihe nanje nariko ndakora indirimbo nyinshi zitandukanye, vuga ati reka dustocke, hama nibamara kuvuga ati dusohore, tuzoca dusohora. Wahereye ku ndirimbo wise Block? Nahereye kuri Folora. Folola, Block. Block. Folora, hacakurikira Block. Haca haza Playboy. Playboy, ego, umva umwaka Ariko ngo uhetse. Playboy ni indirimbo ngo udakunda title ya, ariko indirimbo ni iyawe. Ruka ko n'imbere dukora ikiganiro Urazi nabiciye ngo ati ngo iyo ndirimbo, ngo iryo zina, ngo je nta ukuntu baca barinyita akubera ko, kandi imbere y'uko usohora indirimbo urabanza ukayigako Urazi title impamvu? ukayitanga. Je ndafise ikibazo. Je nshobora kuba ndirimba ikintu, ico kintu maze kukiririmba nkacinjiramwo ku buryo umuntu wese yumvise iyo ndirimbo agaca avuga ati uyu muntu, umva yarinjiye, umva sinshobora kuja hors sujet. Umva indirimbo zanje zose, nta munsi n'umwe uzokumva ninjiye hors sujet. Sasa niyo mpamvu nakubwiye ati ubwa mbere tugitangura ikiganiro nakubwiye ati naririmbye indirimbo yitwa Kingongo, abantu baca baranyita Kingorongo. Kino gihe bakwise Playboy. Sasa ibaze bace bakwita Sobanurira gato Playboy. Sobanurira abakunzi b'umuziki w'u Burundi Playboy mu Kirundi. Playboy n'umuhungu akunda abakobwa benshi, umva, atagira urukundo. Ariko ata girl twumvamo. Eh? Ko ta girl twumvamo. Umva, playboy uba uri umu playboy nyene. Uri Ariko umukinyi. uri umu play girl, uba uri umukobwa akunda abahungu benshi. Playboy nawe n'umuhungu akunda abakobwa benshi. Ego. Kino gihe tuvuga Kingorongoro rero. Sasa, indirimbo yitwa Playboy, ntabwo yitwa Pasteur. Wari kutanga Sinari kuririmba ndi umupasiteri. Wari kutanga message yiye muri iryo ndirimbo? Irya ndirimbo, mbo sinibaza ko ari message, ni None wari ni gutanga just ubutumwa? Umva, mu ndirimbo ushobora kuvuga ni ubutumwa canke intererano canke impanuro, umva, Wari kuhanura ibintu umuhungu akina abakobwa benshi. Ego, umva, ni just kuvuga ivyerekeye urukundo, kurya umukobwa ashobora kubeshera umuhungu wiwe ko ari umu playboy, canke umuhungu akabeshera umukobwa wiwe ko ari umu playgirl. Kino gihe baguhamagara playboy, uvyakira Kubera gute? Bari guhamagara, uvyakira gute? Ndavyakira neza kuko nyene Indirimbo ni iyawe. Indirimbo ni gwanje, ngire gute? Yes, ni kihe kintu cotuma Kingorongoro avuga ati ndasezereye MA, canke cotuma agira ati Cotuma? Cotuma uvuga ati MA ndayisezeye, canke cotuma uvuga ati kugira mve muri MA vyongora? Ni bibiri. Nta n'umunsi n'umwe ndavyiyumvira, gusa ndashaka ko vyose bizoca. Ariko bivuga ko mu management yose wagiye winjiramwo, sinzi ko yari support, wavuga ati bana nguwe neza, kuvayo bizongora, mbwa twumva wavuyeyo. Oya, umva, kuvayo urashobora kuvayo kuko ata contrat mufitaniye. Mbwa kino gihe n'amasezerano, contrat ifise imyaka Novyuka mu gatondo ati ngo mave muri management ngo bishoboke? Ijya contrat basi tureke kugira mu biyigize. Ifise ikiringo kingana gute? Shaka nsigure contrat Oya, si kuyisigura. kuri Niyo Sensitive. Navuze gusa uri ahantu, mugabo simvuze ngo ingingo ya mbere, article. Uzomereke ingana gute, hanyuma mu nyuma bayiro nouvelle, kuko ndazi mubanye neza nambiri. Nta kibazo na kimwe, kandi urabona ko umwaka uheze. Umwaka uraheze. Ariko aka gacerere nako ikibazo ndumva umengo Ibikorwa ni byinshi. Ibikorwa ni byinshi, turafise ama audio menshi, turafite ama video menshi, so abantu bitege tu. Ni navyo naje kukubaza Bitege, hanini kandi kugira ngo ubu vuba plan tugiye ya gutangurana 2021. Ukwezi ku kwezi ku kwezi. Buri kwezi indirimbo izosohoka. Ego, bisigura yuko Mu kwa mbere umwaka nzoba mfise 12 chansons. Hajya Playboy yasohotse mu kwa mbere canke mu mpera? Mu kwa 12. Mu kwa 12. Byumvikana ko ubu turi mu kwa mbere, ukwa mbere mugabo kuzohera ejo. Yego, kurashobora guhera ejo. Kwa Ariko kwezi ku kubera ko kwezi. dufise video, bo bizovana plan tu. Ni plan gusa ya management. Muga ntabwo gusa uyu nayifite mwaka ngaha. bitega indirimbo nyinshi. Yego. Yes sir. Nuko bisanzwe bimeze, ni MA Production yatunze aba artiste batandukanye kandi benshi. Kino gihe ni King yarimwo, niwe ariyo ari umwe rudenda amaze kwerekana. Niko bimeze, nta wundi muntu n'umwe ari. Oya, hariho uwundi mu petit frère wanje. Yitwa nde? Yitwa ni Davi. Inde? Davi. Davi. Eh. Niwe nawe ari muri MA? Ari muri MA, ariko Muga ntaratangaza ku mugaragaro. vuba bazobabwira. Azotubwira. Kingorongoro, duheraheza kino kiganiro, ubutumwa wohereza abakunzi b'umuziki w'u Burundi, abana bariya bakwidogera ngo usigaye ubatevya, abandi ati umu type kweri turamuzi ashusha, turamuzi agira gute nyine, kugira ngo bakuremo ubwo bwoba, kuko ufise abakunzi benshi, ivyo biraza. Sasa ico nababwira, ntabwo mpoze Amubwira bucece. nababwira impamvu umaze imisi uzaririmba R&B kandi tukuzi muri rap. R&B kwanza indimwo. R&B indimwo kuva kera. Wumvise ndirimbana ba Fizo, ba Sat-B, ba Vishu, nuko twahana ama idées muri R&B nyene. Ndashobora kuba nari mfise chorus yanje, bakayisubiramo kurya nyene. Mwe navyo mumenya. Navyo mumenya. Ariko R&B ndimwo, kandi ikintu cyose kindimwo, talent Imana yampaye, uzoyihatanga. ntegerezwa kuyikora, abantu bose babone ikindimwo. Nuko rero R&B ndimwo, hip hop ndimwo, byose nzobikora ukuri kwamye. Ubutumwa. Kandi rero bizovana n'uyo muziki nzoba nahawe. Mpawe umuziki mvuga ati indirimbo ntegerezwa kuririmba nkibongoze, ntegerezwa kuyibongoza. Ndacade cyane. Yego. Kigorongoro. Ubutumwa nabwira abafanzi banje n'abafanzi b'umuziki ndundi muri rusange, ntibabandanye badukurikirana cyane ku mbuga zacu, kuko zirya mbuga. Nizo zituma tuboneka nk'abantu bahambaye cyane mu bindi bihugu, mu makungu, no mu bihugu bibanyi. Yeah. Ni Umva social bizoryoha media cyane. nigera kure, iratambuka cyane, igashika kure. Nimwamara kubandanya mukurikirana social media zacu, bizoryoha. Byumvikana ko kino gihe vuba vuba nyene bwango 2020 yaratanguye, mugabo ntituragira twitega indirimbo ya mbere nka ryari, bwana Kingorongo? Nubwo avuze mu kwezi kwa mbere kuraheze, uwa kabiri muca Sinzi, tukwinjiramo. Nejo irashobora gusohoka. Irahari. Zirahari. Zirahari. Zirahari kandi sinzi yari. Hasigaje strategy yo kugira ngo mwige ukuntu muzisohora, nta kindi. Umva, birizwe, umva, ni ibintu bazi bize kuva kera sasa. Niyo mpamvu nkubwiye ati nejo bashobora Ishobora gusohoka. Abakunzi b'umuziki w'u Burundi, nibaza ko mwamaze kumwumva ati nejo murashobora guca muyisanga hehe? Kuri account ya Kuri YouTube YouTube, y'uno mugabo. Kingorongoro. Reka bisanzwe bimeze, ndagushimire cyane Kingorongoro ku Yeah, kanya mwakoze cyane. twamaranye kandi n'ukuntu watwakiriye fresh. Ikigiye gukurikirana ko nuko twe tucoza kugaruka kugira gute kwishuriza abakunzi b'umuziki w'u Burundi ivyo wadutangarije ngaha. Yego cyane. Nyibutsa ibibazo bibiri nakubajije byagukoze ku mutima. Ibibazo bibiri, kimwe wambajije ati umaze kwiyumvira ingene wova muri muze muri MA? Nanjye nca nkwishura ati sinifuza kuvayo amasezerano yacu atarahera. Hama ikibazo kigira kabiri ni ku byerekeye izina rya Playboy. Mu bisanzwe sindarikunda kabisa. Kandi indirimbo ari iyawe. Asante sana. Nuko nyita Edison ndayahoze, mukomeze kugira gute? Kugira subscribe na cyane cyane ngaha kuri ino TV yanyu ibahereza ibintu bimeze neza ku mwanya. Ni Niyo Cell TV. Arkeni hariya kuri kamera aba ari gado avyifatamwe neza kugira ngo abashikirize amasanamu asukuye, ameze neza, na cyane cyane yabo tuba turiko turakorana. Ciao ciao.